Дунейы мидӕг цӕры мингай адӕмыхӕттытӕ, алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи истори, йӕхи ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр сӕрыстыр вӕййы йӕ адӕмӕй, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ. Цыфӕнды адӕмыхӕттыты кой дӕр куы рцӕуа, уӕд фыццаджыдӕр ӕрымысӕм хицӕн адӕймӕгты, уыцы адӕм кад ӕмӕ намыс чи хӕссы, ахӕмты. Мах ирон адӕм дӕр сӕрыстыр стӕм нӕ бирӕ разагъды адӕмӕй. Сӕрдӕй, зымӕгӕй, гобӕр, тызмӕгӕй йӕ кӕрцы мидӕг ныхасы бады зӕронд Хъуыбады, нӕ фӕндырдзӕгъдӕг. Кӕйдӕр дзӕгъӕлзад лӕппуйӕ баззад йӕ сау бындурыл. Кӕдӕм-иу бафтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны мурыл. Бӕгънӕг, бӕгъӕввад, стонг, уысмӕннад Хуыцауы рӕстӕй. Цъыфӕй ныррӕсыд, хӕфсытӕ уасыд йӕ къахы скъуыдтӕй. Бын бауай иунӕг, дзыллӕтӕ иу лӕг кӕй нӕ рӕвдыдта. Абон нал ӕвӕрды хъайтар у ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг стыр поэт, прозаик, драматург, нывгӕнӕг, революционер, растдӕр зӕгъгӕ та стыр гений. Коченеет ворон, страшен бури вой. Спит на круче черный нар аул глухой. На краю аула, в брошенном хлеву, Нищета согнула горькую вдову. На полу холодном, кто в тряпье, кто так, Пять сирот голодных смотрят на очаг. Можжевельник саклю дымом обволок. Капают по капле слезы в котелок. Но не плачьте, грустно, говорит им мать. Накормлю вас вкусно, уложу вас спать. Детям говорила, вот бобы вскипят, а сама варила камни для ребят. Ссӕдзӕм ӕнусы Къостайы сфӕлдыстадон бынтӕ ссардтой ӕппӕтдунеон ахадындзинад ӕмӕ уарзондзинад. Йӕ уацмыстӕ тӕлмац ӕрцыдысты бирӕ ӕвзӕгтӕм. Номдзыд поэты ӕхсӕнадон ӕмӕ сфӕлдыстадон архайд систы бирӕнымӕцон иртасджыты ӕнӕсцухӕй кусыны ӕмӕ хъусдарды объект. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕтты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Цхинвалы ӕвӕрд ӕрцыдысты поэты цыртдзӕвӕнтӕ дӕр. Афтӕ ма Къоста уыд фыццаг профессионалон нывгӕнӕг, уырыссаг нывгӕнджыты реалистты фӕдон, стыр арӕхстджынӕй равдыста йӕ нывты хуымӕтӕг адӕмы цард, фыста хуыздӕр адӕмты сурӕттӕ ӕмӕ райгуырӕн Кавказы пейзажтӕ. Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста уый сфӕлдыстадон ӕмӕ ӕхсӕнадон куысты сӕйраг нысаныл нымадта ӕрмӕст ирон адӕмы бартыл нӕ, фӕлӕ Кавказы ӕппӕт адӕмты сӕрибардзинады сӕрыл тох, уый йӕ зӕрдӕмӕ райста йӕ раттӕг адӕмы талынг ӕмӕ фӕстӕзаддзинадыл сагъӕс ӕмӕ цы фӕцард, уый тох кодта Ирыстоны дзыллӕты хсӕн рухсад тавыныл, уый уырныдта йӕ адӕмы рухс фидӕн, йӕ раттӕг ирон адӕмы бӕллицтӕ йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс кӕй иста, уый фӕстиуӕгӕн иудадзыг архайдта Ирыстоны культурӕйы артдзӕстытӕ байгом кӕныныл. Къоста цы сарӕзта, уый ничи. Къостайы, Хетӕгкаты Къостайы размӕ дӕр ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр тынг бирӕ курдиатджын ӕмӕ куырыхон фысджытӕ уыдис ӕмӕ херын дӕр ис. Фӕлӕ мӕнӕ хуры алыварс стъалытӕ куыд лӕууы, куыд сты, уыдон дӕр бадзыгуыр сты Хетӕгкаты Къостайы стыр ном ӕмӕ йӕ генийы поэзийы алфӕмбылай. Ӕмӕ уыдон афтӕмӕй рӕзтысты. Фӕлӕ Хетӕгкаты Къоста та йӕхӕдӕг сарӕзта уыцы хъуыддӕгтӕ уымӕн нымайын сӕ, цӕмӕй ирон литературӕйы рӕзты истори саразай, ме сфидар кӕнай адӕмы зонды, уымӕн хъуыди стыр курдиат ӕмӕ стыр тыхтӕ ӕмӕ уыцы курдиат ӕмӕ уыцы тыхтӕ разындысты ӕрмӕст Хетӕгкаты Леоны фырт Къостамӕ. Хетӕгкаты Къоста йӕ адӕмы тынг бирӕ кӕй уарзта, йӕ бирӕнымӕц хъизӕмӕрттӕн дӕр ын уымӕ фӕрӕзта, тыхдӕр ын уыцы лӕвӕрдта. Бирӕ фӕфӕнды райсомӕй хуыссын. Хуры каст нывӕнды хохӕй-хохмӕ тын. Комӕй-коммӕ хъазгӕ царды хос хӕссы, цард тындзы йӕ размӕ Фсатимӕ. хуыссы. Фсат йӕ зӕронддӕр дауджытӕм кӕм и, хӕхтӕй дӕр бӕрзонддӕр чи у, уый йӕ фӕци. Мит лӕджы цӕст сайы, схизӕм уӕд ныхас, раст йӕ астӕу зайы стыр нӕзы бӕлас. Йӕ мад раджы кӕй амард ӕмӕ сидзӕрӕй кӕй хъомыл кодта, уый йӕ дарддӕры цардуагыл йе сфӕлдыстадыл тынг бандӕвта. Уый уыд мӕгуырты сидзӕргӕстӕ ӕмӕ сидзӕрты хӕлар, мӕгуыр адӕм, ӕвӕллайгӕ фарсхӕцӕг ӕмӕ сӕ барты сӕрыл ӕгъатыр тохгӕнӕг. Хетӕгкаты Къоста уыдис йӕ адӕмы ӕцӕг хъӕбул, йӕ адӕмы сӕрхъызой, йӕ уацмысты ирдӕй ӕвдыста йӕ адӕмы сагъӕстӕ, йӕ адӕмы бӕллицтӕ. Мама, есть! Спи, сынок, спи. Скоро отец вернется с охоты, и я накормлю вас. Спи, спи. Здравствуй. Обогрейся с дороги, садись. Спасибо, не беспокойся. Садись. Вот уже несколько дней ждем нашего кормильца и старшего сына. А их все нет и нет. Къостайы рӕстӕджы ирон адӕм цардагур фӕйнӕрдӕм фӕцыдысты. Цардагур фӕцыдысты Елхотӕй Къахетмӕ. Ӕмӕ се хсӕн иу дзырд нал уыд. Кӕрӕдзи нал ӕмбӕрстой, ныххӕлиу сты, кӕрӕдзийы хъӕр сӕм нал хъуысти. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы мыхуыры фӕзындис Къостайы Ирон фӕндыр. Ирон фӕндыры зӕлтӕ фехъуыстысты адӕммӕ иууылдӕр, ӕрбаиу сӕ кодта, кӕрӕдзи сын бамбарын кодта, ӕмӕ уыцы адӕм иууылдӕр Къостайы уарзтой хи хъӕбулау. Ӕмӕ 1900 фыццӕгӕм азы мӕгуыр адӕмы фос байвӕрстысты ӕлдары хуымтӕм ӕмӕ сын райзиан кодтой. Ӕмӕ сӕ ӕлдар ӕфхӕрдта. Бӕргӕ дзы хатыртӕ куырдтой, фӕлӕ сӕ сӕ ӕлдар ницӕмӕ ӕрдардта, ацыди ӕмӕ Калакӕй ӕрбакодта экзекуци хъазахъхъы фсад. Ӕмӕ хъазахъхъы фсад адӕмӕн алы фыдӕбӕттӕ кодтой, ту фыдмитӕй сӕ мардтой, алы ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ сын арӕзтой, ӕргӕвстой сӕ фос, цынӕтӕ сын кодтой. Ӕмӕ адӕм алкӕмӕ дӕр хъаст кодтой, фӕлӕ сын ничи ницы кодта. Ӕмӕ дӕ сфӕнд кодтой Къостамӕ бахъаст кӕнын. Ӕмӕ минӕварӕй арвыстой дыгъуызтӕй дыууӕ лӕджы, Датикъа ӕмӕ Тъатъе. Уыцы дыууӕ Датикъа уыди куырыхон, цырддзӕугӕ лӕг, кӕсын дӕр зыдта, фыссын дӕр зыдта, фӕлӕ Тъатъе ахӕмтӕй нӕ уыди, ӕмӕ мемӕ ӕмбалӕн акодта. Ацы дыууӕ лӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къахӕй Нармӕ ныццыдысты ӕмӕ Къоста Нары нӕ разынди. Ӕмӕ йӕм стӕй ацыдысты Дзӕуӕджыхъӕумӕ. Дзӕуӕджыхъӕумӕ цы сӕ хъуыддагмӕ фехъуыста ӕмӕ стӕй уӕлдӕр хицӕуттӕм хъаст ныффыста. Фӕдисӕттӕ уый нал базыдтой, цы уыди, куыд уыди, фӕлӕ Сатихъармӕ куыд цыдысты экзекуцийӕн, сӕ кой дӕр уым нал рыййӕфтой. Уый фӕстӕ Тъотъе йӕхӕдӕг худӕгӕн йӕ хъӕубӕстӕн дзырдта, зӕгъгӕ, Нары Къостайы хӕдзармӕ куы бацыдыстӕм, уӕд бахизӕн уаты уыди гӕрзтӕй арӕзт лӕджы ныв. Ӕмӕ Тъотъе йӕхимидӕг афтӕ хъуыды кодта, зӕгъгӕ, хай Къоста у. Ӕмӕ йын сӕрӕй акуывта. Фӕлӕ стӕй уый фӕстӕ куы базыдта, уый Леоны ныв уыди, ӕмӕ йӕ Къоста йӕхӕдӕг сныв кодта, уӕд ыл иу хъӕубӕстӕ худӕгӕй мардысты. Мӕ йӕхӕдӕг дӕр йӕхицӕй раппӕлыди, зӕгъгӕ, уӕд мын амӕлут, сымах дӕр мӕнау паддзахы мрӕнхъ нӕлгоймагимӕ ныхӕстӕ кодтат. Хетӕгкаты Къоста йӕ нӕмӕлгӕ сфӕлдыстадӕй стыр лӕггад бакодта канд ирон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ Кавказы ӕппӕт адӕмтӕн дӕр. Хӕххон адӕмты поэтӕй Къостайы хуызӕн ӕввахс ӕмӕ уарзон ничи ис Цӕгат Кавказы адӕмтӕм. Уымӕн йӕ поэзи бахӕццӕ Цӕцӕн, Мӕхъӕл, авайрӕгты иуыл дӕрддагдӕр хъӕутӕм. Уыдонӕн сӕ фылдӕрмӕ сӕхи фӕсынад дӕр куы нӕма уыд, уыцы азты. Ныртӕккӕ та ирон фӕндыры зӕлтӕ хъуысынц ноджы тыхджындӕр, ноджы зылангдӕрӕй. Фыста советон публицист ӕмӕ сценарист Роман Фатуев. Къоста ӕрмӕст иронау нӕ, фӕлӕ йӕ уацмыстӕ фыста уырыссагау дӕр, уымӕн ӕмӕ уарзта уырыссаг аив ныхас. Фыста уырыссаг поэт, прозаик ӕмӕ публицист, ӕхсӕнадон архайӕг Николай Тихонов. Къоста уырыссаг ӕвзаг, уырыссаг аив ныхас тынг бирӕ кӕй уарзта, уымӕн ӕнустӕм ӕвдисӕнтӕй баззайдзысты уырыссагау цы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ очерктӕ ӕмӕ пьесӕтӕ ныффыста, уыдон. Къоста канд ирон поэт нӕу, фӕлӕ ма у уырыссаг поэт ӕмӕ фыссӕгыл нымад дӕр. Къоста йӕ царды бонтӕ фылдӕр ӕрвыста Уырысы. Йӕхӕдӕг куыд дзырдта, схъомыл дӕн, зӕгъгӕ, Уӕрӕсеимӕ. Ӕмӕ йын ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ йын Уырысы дӕр тынг кад кодтой. Уымӕн ӕмӕ уый Уырысы цӕргӕйӕ уырыссаг интеллигенцийы хсӕн схъомылгӕнгӕ, уыдон бамбӕрстой Къостайӕн йе стыр курдиат, йе стыр зонд ӕмӕ йын аргъ кодтой тыхджын. Раздӕр-иу Уырысы Санкт-Петербургы-иу изӕртӕ куы уыди, мӕнӕ сӕ уырыссӕгтӕ балтӕ куы хуыдтой, афтӕ Хетӕгкаты Къоста уыцы изӕрты активон хайад иста ӕмӕ йӕхи уым куыд ӕвдыста, уымӕн ӕмӕ уыимӕ йӕ кад дӕр сбӕрзонд кодта. Иу хатт та иу изӕры куы уыди, уым нысан кодтой Къостайы хӕлар Шредес Варварайы гуырӕн бон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Шредес Варвара тынг кадджын сылгоймаг уыди, тынг ӕй уарзтой адӕм, ӕмӕ йын алчидӕр зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстӕ кодта, арфӕтӕ йын кодтой. Ӕмӕ стӕй ӕрӕджиау Къостамӕ дӕр агуывзӕ авӕрдтой, зӕгъгӕ, раарфӕ кӕ дӕ зӕрдӕхӕлар сылгоймагӕн. Къоста сылгоймагмӕ комкоммӕ касти ӕмӕ виппадгӕн уымӕ кӕсгӕ ныффыста ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ йын ӕмдзӕвгӕйы хуызы раарфӕ кодта, афтӕ зӕгъгӕ, ӕнувыдӕй бирӕ кӕй уарзӕм, нӕ зӕрдӕтӕ чи кӕны рухс, мах цинтӕггӕ уый тыххӕй дзурӕм, Варвара, дӕхӕдӕг нӕм хъус. Ирон литературон дзырды бындурӕвӕрӕг иттӕг хорз поэт кӕй уыд, уый банысан кодта зынгӕ уырыссаг фыссӕг Максим Горький дӕр. Хетӕгкаты Къостайӕн ӕз сӕйраджыдӕр зонгӕ дӕн йӕ поэтикон сфӕлдыстадимӕ. Уый у иттӕг хорз поэт. Йе сфӕлдыстад адӕймаджы зӕрдӕ агайы йӕ социалон рӕстдзинад ӕмӕ зӕрдӕагайӕг, арф мидисджын ӕмдзӕвгӕтӕй. Хетӕгкаты Къоста ныууагъта хъӕсныг сфӕлдыстадон бынтӕ фондзтомон уацмысты ӕмбырдгонд. Уый фыста йӕ уацмысты ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Уырыссаг ӕвзӕгтыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ поэмӕтӕ фыццаг хатт мыхуыры рацыдысты хицӕн чиныгӕй 1705 азы Ставрополы. Ӕмдзӕвгӕтӕ зӕгъгӕ, фӕлӕ Къостайы сфӕлдыстадон тых ӕмӕ хъару, йӕ зӕрдӕскъӕфӕн поэтикон курдиат Банкъарӕн ис ӕрмӕстдӕр йӕ ӕнӕмӕлгӕ ирон фӕндыры, кӕцы рухс федта 1909 азы. Кӕд Иры номдзыд поэт йӕ уацмысты сидтис Кавказы адӕмты ныхкъуырддзинады ныхмӕ, уӕддӕр Къоста йе мзӕххонтӕм сидтис ӕввахс лӕууӕн культурӕйы хӕрзтӕм, удварны иудзинадмӕ, сӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕимӕ Уӕрӕсеимӕ. Генийы тыххӕй йӕ хъуыдытӕ фыста советон уырыссаг фыссӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, журналист ӕмӕ ӕфсӕддон уацхӕссӕг. Александр Фадеев дӕр. Уый фыста, Зӕронд Ирыстоны талынг уӕззау уавӕрты уыцы иу рӕстӕг поэт дӕр у, прозаик дӕр ӕмӕ драматург дӕр, публицист дӕр ӕмӕ стыр курдиаты хицауы къухы бафтдзысты ӕппӕт уыдӕттӕ. Уымӕй дӕр йӕ адӕмы ӕнӕкӕрон уарзтӕй куы уарза, уӕд. Хетӕгкаты Къоста уыдис йӕ адӕмы ӕцӕг хъӕбул, йӕ адӕмы бартыл тохгӕнӕг. Йӕ уацмыстӕ ирдӕй ӕвдыста йӕ адӕмы сагъӕстӕ, йӕ адӕмы бӕллицтӕ. Фӕлӕ Къоста уыцы Къоста нӕ суыдаид, уырыссаг адӕмы хуыздӕр минӕвӕрттимӕ, ивгъуыд ӕнусы дыккаг ӕмбисы революцион демократтимӕ йӕ идеон ӕмӕ сфӕлдыстадон бастдзинӕдтӕ куы нӕ уыдаид, уӕд. Къостайы уарзын хъӕуы, Къостайы ахуыр кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ нӕ ирон литературӕйы мӕсыгмӕ Къостайы ставддӕр дур ничи бавӕрдта, афтӕ куы зӕгъӕм. Нӕ ирон литературӕйы рӕсугъд уадындзӕй Къоста суасын кодта. Нӕ мӕгуыр адӕмы нын сӕ фыдӕлтыккон тарффынӕй Къоста райхъал кодта. Къостайы хуызӕн фысджытӕн мӕлӕт нӕй. Уымӕн ӕмӕ уый адӕймагӕн зӕрдӕйы цӕры Къостайӕн йӕ рӕстаг тых, йӕ рӕстаг хъуыддӕгтӕ цӕрынц нӕ адӕмы зӕрдӕйы. Ӕмӕ йӕ рӕстаг хъуыддӕгтӕ. Йӕ къухы уыдысты ӕлвӕст кардау. Йӕ рӕстӕджы Гӕбулты Мелитон та афтӕ загъта, зӕгъгӕ, ӕнӕ Къоста нӕ уыдаид Ирыстон, ӕнӕ Ир та нӕ уыдаид Къоста. Ты предала изменница, ты осквернила нашу любовь. Нет, нет, я долго ждала тебя, Джамбулат. Я готова была всю жизнь ждать тебя, но уступила неумолимому закону гор, а дату предков, требованиям отца. Что могло тебя заставить пойти на это? Если бы ты знал, сколько слез, сколько мучений стоило мне совершить этот шаг. Я выполнила клятву, данную тебе. Я вышла замуж за самого бедного. Но вся твоя жизнь пройдет в глубокой бедности. Я не ропщу. Где честный труд, там преступлений нет. Ирыстоны фысджыты Цӕдисы мсӕрдар Хъазиты Мелитон куыд загъта, афтӕмӕй, Къостайы хуызӕн адӕймӕгтӕ ӕнцон раттӕн куы уаиккой, уӕд дзы иннӕ нацитӕм дӕр уаид. Махмӕ тӕхуды кӕнынц Къоста нын кӕй ис, уый тыххӕй. Ирон фӕндыр нын кӕй ис, уымӕ. Къостайы зонынц Кавказы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр адӕмтӕ. Махӕн нӕ сӕрыл куыд тох кодта, афтӕ тох кодта уыцы адӕмты бартыл, ӕфхӕрд адӕмы барты сӕрыл дӕр ӕмӕ йын стыр кад уый тыххӕй кӕнынц. Къостайы хуызӕттӕ кӕмӕн ис, уыдон хъуамӕ сӕрыстыр ӕмӕ сӕрбӕрзонд уой. Къостайы фарн егъау у ӕмӕ дзы нӕ адӕм фӕрнджын цы уой, уый амонд нӕ уӕд. Къоста ирон ӕвзаг афтӕ ныззӕлланг кӕнын кодта, ӕмӕ йӕ ӕгӕрыстӕмӕй чи нӕ зоны, уыдон дӕр ӕм хъусынтыл фӕвӕййынц. Къоста цы взагыл фыста, уыцы ӕвзаг мах хъуамӕ ма бауадзӕм мӕлын. Ӕмӕ йӕ уый цы бӕрзӕндыл ӕвӕрдта, уыцы ӕмвӕзадыл ӕй мах дӕр хъӕуы хӕссын. Что это за скачки? Встречают, наверное, какого-нибудь большого начальника. Вот удальцы, а? Коста, не понимаю. Возвращаешься к себе на родину, а глаза такие печальные. Тревожно на душе, Вася. Так рвался я домой. Так мечтал об этой минуте. А теперь? Ну, кому я такой нужен? Да и вспомнит ли кто-нибудь обо мне? Тебя и твоего друга встречаем, Коста. Со всех ущелий лучших джигитов послали люди. Не заслужил я такой чести, царай. Неверно говоришь, Коста. Песни твои будут вечны, как вечны эти снеговые вершины. Горцы дарят тебе коня. И пусть этот конь не знает усталости. Садись на него. Ждут тебя наши горы и наши люди, Коста. Таймураз. Дорогой наш друг, мы рады тебе. В тяжелые дни ты был рядом с Коста. Спасибо тебе, спасибо. Будь нашим гостем и братом. Коня гостю. В путь, царай.